Salut les apprentis sorciers, ici la sorcière à lunettes et bienvenue dans Dis les termes! L'émission qui décortique les codes des histoires. Aujourd'hui, on va se chauffer les cordes vocales et parler de notre péché mignon à tous, les comédies musicales. Bon d'accord, on va limiter le chant dans cette vidéo. La comédie musicale est un genre à la base théâtral, héritière indirecte de l'opéra, qui marie théâtre, musique et danse pour raconter une histoire à un auditoire. On peut en retracer des premiers jets jusque dans le XIIIe siècle où de petites troupes d'actrices improvisaient des récits d'amour courtois de ville en ville avec des ménestrels ou luttes. On appelait ces spectacles des jeux du chapelet ou encore des couronnes de fleurs. Le terme comédie musicale lui-même serait peut-être apparu dans l'Italie du XVIIIe pour qualifier les rares œuvres musicales légères opposées aux opéras tragiques et grandiloquents qui étaient les plus populaires à l'époque. C'est ce qu'en France on appelait l'opéra comique. Mais la date exacte de la création du terme est sujette à débat, donc prenez nos propos avec des pincettes. Aux États-Unis des années 1910, le genre commence à s'envoler grâce à la popularisation de musiques nouvelles comme le jazz, au point de devenir la spécialité de certains théâtres, voire de quartiers tout entiers comme Broadway à New York. Et le cinéma a rapidement compris l'expérimentation que pouvait représenter la comédie musicale pour cette toute jeune industrie. D'ailleurs, Le Chanteur de Jazz, considéré comme le premier film parlant de l'histoire avec un grand H, est un film musical. Le genre a également tenté de faire son petit bonhomme de chemin dans notre hexagone, plus particulièrement pendant l'entre-deux-guerres, mais finira par se raréfier dans les années 1960. D'ailleurs, on utilisait l'appellation opérette légère parce qu'elles étaient considérées comme différentes de la comédie musicale américaine de l'époque. Et aussi parce que les Français veulent toujours se la péter sur des sujets qui ont peu d'importance dans le grand ordre des choses. Le terme comédie musicale reviendra en force chez nous dans les années 90 pour qualifier différentes sortes d'œuvres musicales. Comme vous le savez tous si vous suivez mes vidéos, aucun code d'aucune histoire n'est la propriété d'aucune culture et la comédie musicale le prouve par sa multiplicité. Tous les pays de cette planète de dingue ont leur propre manière de mettre en scène une histoire par le théâtre couplé au chant et à la danse. Encore plus quand la dite histoire existe déjà dans un autre médium. La preuve, tous les films Disney ou presque ont eu droit à leur version musicale depuis La Belle et la Bête. On a eu une version hippie de l'histoire de Jésus dans les années 70. Je compte plus le nombre de mangas qui ont eu droit à leur adaptation sur les planches. Je ne sais combien de films des années 90 ont voulu surfer sur le cycle des 30 ans. Même des histoires qui ne se prêtaient pas à devenir des comédies musicales genre Carrie au bal du diable ou Attends je rêve ou CH Evil Dead là. This is my boomstick! Je sais pas si je dois être excitée, exaspérée ou terrifiée de voir un truc pareil. Dans le doute, autant être les trois en même temps. Vous comprendrez donc que je ne parlerai pas directement de titres comme Notre-Dame de Paris, Mozart l'opéra rock, Mamma Mia, les productions bollywoodiennes, les 7/8 des productions Disney ou encore la filmographie de Jacques Demy. Jolie prétérition. Tout simplement parce que si je dois faire la liste de toutes les comédies musicales existantes, j'en aurai jusqu'aux élections de 2027. Les titres, je vais plutôt les donner en parlant des codes des comédies musicales, codes qui passent essentiellement par les chansons qui ponctuent le spectacle. Nous allons donc parler de quelques archétypes de chansons qui vous permettront peut-être d'écrire le prochain grand titre de Broadway. L'ouverture, qui permet de situer l'endroit, l'époque et les personnages qui interviendront dans l'histoire. C'est l'équivalent de l'incipit en littérature. Pensez à l'histoire de la vie dans Le Roi Lion, Le temps des cathédrales dans Notre-Dame de Paris, ou encore Quiet Little Mountain Town dans le film South Park. Encore que dans le cas des adaptations en film, ces chansons sont souvent remplacées par leur version instrumentale pendant que le générique de début défile, comme pour The Ballad of Swinton dans l'adaptation de Tim Burton. Puisque les anglophones appellent la I Am Song, c'est-à-dire une chanson qui permet de présenter la protagoniste plus en détail, soit par une narratrice, soit par la protagoniste et lui-même, soit par les autres personnages. Pensez à Je vole dans Aladdin, I Dream the Dream dans Les Misérables, ou encore la chanson du dentiste dans La petite boutique des horreurs. La I Want Song, qui permet de présenter les objectifs d'un personnage et donc au public de s'identifier à lui. Pensez à Voyage dans le temps dans Anastasia, Somewhere Over the Rainbow dans Le Magicien d'Oz ou encore Tomorrow dans Annie. Notez que Je voudrais déjà être roi est en fait une parodie de ce type de chanson, puisqu'en souhaitant être roi, Simba souhaite indirectement la mort de son père. Ainsi qu'une petite sœur de la I Am Song, la I Am Great Song, dans laquelle un personnage, parfois l'antagoniste mais jamais la protagoniste, chante sa propre gloire de manière plus ou moins comique, mais toujours magnifiquement surjouée. Pensez à I Am the Very Model of a Modern Major General dans Les Pirates de Penzance, C'est moi dans Camelot, ou encore Le plus téméraire des héros dans Le Chapeauté 2. Une autre sœur de la I Am Song, la I Am Becoming Song, qui illustre le développement d'un personnage et les changements qu'elle subit, positifs ou négatifs.
Pensez à The Room Where It Happens dans Hamilton, Defying Gravity dans Wicked ou encore Que sais-je faire d'autre dans Encanto. Encore que, si le changement est positif, alors on parlera plutôt de Gaining Confidence Song, comme This Is Me dans The Greatest Showman ou Libéré délivré dans La Reine des Neiges. S'il est négatif, alors ce sera plutôt une chanson de descente aux enfers, comme Our Love Is God dans Heathers ou Infernal dans Le Bossu de Notre-Dame. Qui nous amène à la chanson du méchant, qui permet de présenter l'antagoniste dans toute sa grandeur diabolique, ainsi que son plan et ou ses justifications. Ce sont généralement les meilleures chansons et celles qui se prêtent le plus à une potentielle reprise pour l'ironie dramatique. Pensez à Cell Block Tango dans Chicago, Le beau métier de pirate dans L'île au trésor des Muppets ou encore Les plaies dans Le prince d'Égypte. La chanson romantique, parce qu'il y a toujours une romance quelconque dans la comédie musicale. Il s'agit généralement d'un duo, souvent repris pour le final, qui montre à quel point les personnages sont en phase et faits l'un pour l'autre. Pensez à You're the One That I Want dans Grease, It Only Takes a Moment dans Hello Dolly, ou encore Plus loin que dans mes rêves dans Le cygne et la princesse. La chanson Appât à récompense, qui n'existe que pour tenter de rafler l'Oscar de la meilleure chanson originale sans rien apporter d'autre. Pensez à Ensemble à jamais dans La Belle et la Bête 2017, Parler dans Aladdin 2019, ou encore Pour toi dans Le Roi Lion 2019. C'est bon, depuis le temps on a compris que tu détestais les remakes live de Disney, tu veux pas passer à autre chose? Jamais! Le duo de confrontation, dans lequel la protagoniste et l'antagoniste s'affrontent autant par le chant que par la chorégraphie. Pensez à la chanson du fantôme de l'opéra dans le spectacle éponyme, La Llorona dans Coco, ou encore Poor Judy's Dead dans Oklahoma. Et enfin la chanson finale, généralement chantée par tous les personnages sauf l'antagoniste, et où la protagoniste se permet une reprise du duo romantique avec son intérêt amoureux. Pensez à You Can Stop the Beat dans Hairspray, Always Look on the Bright Side of Life dans La vie de Brian, ou encore à la reprise de Can't Stop the Feeling dans Les Trolls. Je rappelle que cette liste n'est composée que de titres que j'ai moi-même eus, donc n'hésitez pas à la compléter avec vos propres recommandations. Grâce à cette liste non exhaustive, vous pourrez écrire ou adapter n'importe quelle histoire pour en faire la nouvelle égérie de Broadway. Ou si vous êtes nul pour écrire de la musique, vous pourrez tout simplement acheter les droits de titres déjà existants pour votre script, qu'importe à quel point ça colle pas bien avec le ton. Auquel cas, on appellera ça une comédie musicale jukebox. Et si jamais vous écrivez un film, n'oubliez pas de caster une actrice dont le nom rapportera suffisamment pour camoufler le fait qu'elle ne sait pas du tout chanter. Rappelle-moi qui a chanté S'il faut que l'écran s'est brisé au début de la vidéo déjà? Peut-être, mais moi c'est pas censé être mon métier. Et puis c'est juste que je me suis pas échauffé la voix de base. C'est tout pour aujourd'hui. Partage, like et comme je vous prie. Checkez aussi nos réseaux.